Yawbaw lafkhoer yawqha navluf dawqcawq puq ma-awr, iqnan khawf ngaq nae tiqkawv lof-aer parya mawr dzeurlar-euq nga. Yaerdawq nar-awr shardawq-eu aryamq laer aer-eu aryamq heu yamq lafkhoer tiqkawv lof-aer parya mawr dzeurlar mirnae laqkhaq caer mya. Mrcif nar ngar, ngaq tsawrmyanr nar, Aqtav laer kur-eu nae arjeuq arcaq nar Beqtser laer kur mae lawr. Mrcif nar ngar geujeq garkawv nae ghaq bifnaeq lar-eu nga laer aernar, heujeq kakhof-eu jeq ya-eu yawduq baw-eu laer garkawv nae ghaq yur-awr nae ghaq bifnaeq lar ma-awr. Bisiq bigaq-eu jeq jav-eu nar, mrcif nar, ngar heujeq heugar yaerdawq khawqnymr bae, kar aqnur caw nya nga-awr, yaqguq-eu yawbui mrjeq, yaqguq-eu yawbui heupov nar, gaqnya-eu zaqguq laer aertaq maeq-awr, aqyawfmaf uqdzan nar. Teumirnae mrcif nar, heulof-aer bisiq bigaq mawf mya. Aqgar yaerdawq khawqnymr bae, wartir 12 hawr nae 13, 14, 15 laer, yaqguq yawbui jav mae lawr. Nishawq nae oe nya mae de. Naqliq 12 laf-anr bae, 12 laf, naqliq 12 laf-anr bae nae nar, arsaq saq nga lawr. Heujeq teu maqya oe, maqya oe dzaeq nga lawr. 12 laf tiq laf teu ngae ya oe keuv jir nga lawr laer aermawf-eu jeq geuf ma-awr, uqshawq naqliq 8 laf-anr nae oe nya mae. Ya oe keuv nga lawr gar 12 laf jeq nar maqpar, aryaq khoer dzeur-ir mirnae lawr, aryaq myan-ir mirnae. Teumirnae yawqghaq nar-eu lof bisiq bigaq jeq pyeuf ma-awr, mrcif ngar ghaq yur nae ghaq biflar-eu garkawv nar, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer garkawv nae ghaq yur nae ghaq bif-ar ma-awr. Aqgar lafur taq-euq 13 ghaq jawr nga-awr, gar hawq nmq nga-awr, ไลฟ์สด lafkhoer lawr. Dawqcawq puq ma de, yawzeu baw ma-awr. Mrcif nar tiqkawv lof-aer parya mawr dzeurlar nga-awr, yaerdawq nar-awr shardawq-eu aryamq mawr bae-awr, gar lafur taq-euq yawqghaq navluf-anr bae tiqjeq sharmawf nar กดไลค์ กดแชร์ nya mae de-awr, 200 กดไลค์ taq nga lawr. Nar, deqsar aqjox ghae nga laer khawf bofnaeq laf nya mae de. Deqsar aqjox ghae nga laer bofnaeq laf nya mae de. Haeq aqnymr ngar tiqpov กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ Ngar กดแชร์ ma-awr. Ngar khawfni ya กดแชร์ nga-awr, aqcawq bae lawr. Yawzeu baw ma de, yawqghaq navluf de. Jawrsar dov mae lor, aqgar nae jawr nae narhaq nmr-ir laer khawf bof-anr lef nya mae de lawr. Iqnan aqgeu jeq garkawv nae ghaq yur nae ghaq bif-ar nga laer tiqpov par-aer pov maqsiq-awr, kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-eu laer garkawv nae ghaq yur nae ghaq bif-ar ma-awr, มีความแน่ใจในความรอด laer-awr, aqgeu jeq nae buq-ir-eq, aqgeu jeq nae yabuq-ir-aq laer lawr aqduimaf yawduq baw, yawduq yawcir caer baw-eu jeq garkawv ngaeq-ar ma-awr, aqjeq mirnae aqduimaf Kalizaq pyeuf nar, kakhof jeq za-eu teu yawduq yabaw-a laer lawr. Yawduq baw khoer aqjeq mirnae yawduq baw-a laer heujeq garkawv nae ghaq yur nae ghaq bif-ar ma-awr, 12 ghaq taef par pyeuf-ir nga siq-awr, guiqlanq huiqma de-awr gar jawr nae narhaq nmr-eu gar haw nmr-eu lawr-awr, กดไลค์ กดแชร์ hawr nae yawqha-euq cawq-anr bae sarcaf nya mae-awr, ส่งต่อให้ได้นะครับ Mrcif nar ngar tiq ghaq taef jawr nae ngaeqnmq mirnae arcuiv tuif tae nya-awr, maeqmyanr kaq tiqpov laer lof-aer gar ไลฟ์สด lar-anr lar-anr ya ngaeq lar mirnae, dawq ngaeq ngaeqlaeq lar-eu jav mya de. Iqbax sharpyaeq ma-awr yawqghaq navluf-awr, tov ma-aer, mrcif gar maeq gar maqle anr minav-aer, ghaq yur ghaq bif gar maqle anr minav-aer dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma-awr. Yawshaef pyeuf ghaq yawzanr lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv panr nae ngar mawrnya. Nawr ngaq-euq nuima lavmuiq nae lar-eu mirnae, nawq nae yajawr ni noeqtmq-eu ma. jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geu-eu mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Yawqgov jawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, khanqsaer-eu yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinan nuiyur-anr mirtsanr oe-eu mae. Nawq gaq-eu mirnae shaq-eu gardaq, nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geu-eu mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geu-eu mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawmuiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq-euq iqbax-eu gharduq, arnav-iq yashawr shirdan maqsiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geu-eu mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geu-eu mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma. Ngar nawq uqduq tanq ma. Nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar-euq ma. Khanqsaer byan nawr hawmuiq mae, uqduq tanq geu-eu mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawzanr-aer muiq. Lawr, guiqlanq huiqma-awr gar nae lar-awr nae, gaqlar-awr nae hawnoeq-eu 14 ghaq pyeuf nga-awr, 14 ghaq, 15 ghaq pyeuflar nga-awr, mrciv khawf tiqpov paraer pov ma-awr, yaerdawq nar-awr sardawq ghof aryamq lafkhoer, ngaq nae paryamq mawrjir-awr nga-awr, ngaq cawq mae nar, aqtav byaeqtser laer ma-awr, gar yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mrnuq ma-awr, aqjeq nuikhof nar, ngaq khof tiq khof bae le-anr nuq nga-awr nar, ngar heugar nae naq-awr nae irkanr ghof-ir nae, irkanr ghof-ir nae gar mr-ir laer ghae ma-awr, jeq ngaq-euq pu nar, Meuq Laer laer kur gar jawrle-awr, aqpeu faq gawr bae, gawr ghof-ir nae irkanr jawr-ir nae, khar mrnya jeq mrcae mrcae-aer, Kalizaq armur tafler-awr nae, mrcae mrcae-aer jawr-ir laer lof-aer, arpyar daqtaq ma-awr. Teumirnae, gar mrcif ngaq nae ghaq yur-awr nae ghaq biflar-eu garkawv nar, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer garkawv nae ghaq yur nae ghaq biflar ma-awr, aqjeq mirnae aqduimaf Kalizaq pyeuflar nar kakhof-eu jeq yawduq yabaw-a laer aernar, aqduimaf yawduq maqbaw nar maqyif-a-awr, maqyif-eu mirnae garma garbanq banq-ir nya, maqngeur paw ir nya. Nar aqjeq mirnae yawduq maqbaw nga, aqjeq mirnae maqyif nga laer aernar, yawduq maqbaw nga aernar, maqsiq nya mirnae, Lormav sanqbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae, yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, aqduimaf maqjan, aqduimaf jan maqaer, aqduimaf siqduq nya-eu jeq maqaer teu, aqduimaf jawr sawr-eu maqngeur nar, yagaq haw-eu jeq baqdanae maqngeur nar maqsiq nya lar, maqjan duq lar nya-awr. Teumirnae kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer aer-eu teu garkawv nae aqduimaf ghaq yur nae ghaq yur lar ma-awr. Mrcif nar, aqgeu Jarlif ardeuv uqdzan geudeuv nae lar nga laer nar, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvyaq 12 lafkhoer nae yur nae lar nae ghaq yur nae ghaq biflar ma-awr. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvyaq 12. Deuvyaq 12 aqjox aer-eu nga laer nar, geusiq nga gar heu lavtsaq lawr. Nawmaf khawf aqcuiv mrpar bimawr-ir paq-awr. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvyaq 12 heulof-aer taq mae-awr. Khoer baqdanae ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Aerkhawf ngar maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma laer aertaq nga lawr. Heu nar ghaqkhaer Pawrluv hawr nae nar, Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu dawq-anr tafler-eu garkawv mae-awr. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox aer-eu nga aernar, aqyawf heu baqdanae, heu baqda aer-eu aqgeu jeq baqda aernar, kakhof-eu jeq za-euq heu, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv heu baqdanae, Miqyaer-euq garkawv baqdanae aqyawf yadaq nuf ma jeq. Kaqpaq nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu baqdanae aqyawf yadaq nuf-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf maqshafdawr laer aer-eu mae-awr. Teumirnae aqsurghaq-anr, aqyawf aqsurghaq-anr janduq le laer siqnya ma laer aertaq nga lawr. Ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma laer aertaq nga. Aqsurghaq-anr jan nga aernar, aqyawf-aq Miqyaer-anr aqdir aqmar-aer, aqduimaf-anr bae-awr nae, aqdir aqmar-aer Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr bae janluf mirnae, aqyawf khaqduq ni aer peuq-eu nga lawr. Janduq taq-eu ma laer aer-eu nga lawr gar lawr. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer aqduimaf Kalizaq keuv ya janduq taq-awr, maqjanduq taq nar, jaqlaer bawlar, gardzaq garkawv dovlar ngae, daefzir-anr keuvle teurle-eu jeq-anr bae ghaq baq baq lar nya lawr. Teumirnae kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer aer garkawv nae aqduimaf ghaq yur nae ghaq bif-awr ghaq yurlar ma-awr. มีความแน่ใจในความรอด ความรอด aer teu lawr, buq-ir-eu aqgeu jeq nae buq-ir nga nar, siqbuir lanma nae buq-ir-eu garkawv-anr nae aqduimaf dzawgeuf lar ma. Mrcif nar, ngar heulof heujeq garkawv nae ngaeqlar ma lawr. Heugar dzawgeuf gar maqle ur minav-aer nae ngar guiqlanq nymr tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq nawq-anr ciq-eu ciqmanr ma. Miqyaer-or, haeq mrcif nawq nae ngamaf-anr khaertaq-awr nae nawq nae ngamaf-anr biftaq-eu dawq heu, ngamaf-euq daefzir-anr bae bimyaq dzaeqlar-awr, ngamaf-euq daefzir-anr bae aqdir aqmar bipyeuf lar naeqlaf siq. Miqyaer-or, haeq ngamaf yagaq-awr yamr yashar ngae Miqyaer-or, nawq-anr janduq-awr nawq-anr povmawr duq nya-awr nae Miqyaer-or, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr nyani Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-or, haeq mrcif gar ngar Yur nae lar-awr nae yangaeq yatmr lar-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer par naeq ma. Nawq-anr nae oe-eu kakhof-eu jeq-anr garkawv-anr nae yawduq bawlar nyani Miqyaer-awr, gar ngar yangaeq-eu dawq heu dawqtawvluf nawr, nawr nuima shir, nawr nuikhanr shir, nawr nuima tsaq jeq bingaeq nya-awr nae, nawr ngaq-euq daefzir-anr yuf-awr nae, ngaeq ngae tur ngae, nawq-euq baoq bipyeuf naeqlaf, nawq-euq baoq bidov ler-awq laer ngar nawq-anr tanqshar ma. Miqyaer-awr, haigar ya narhaq-euq yawqghaq navluf khoertav nawq-euq laqkhaq caer nawq-euq nuisar of-eu jeq ya-awr nae, Miqyaer-awr, daefzir yawshuif shuif-aer za-awr nae, Miqyaer-awr, nuijan jan yif lar-awr, aqsiq tsawrganr khawf byanlar nyani Miqyaer-awr, nawq-anr janduq lar nyani Miqyaer-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq Miqyaer-awr, haigar yangaeq davlef-eu dawqtawvluf nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Ardanq bae-awr nae arsaq saq gar keuv, nawr yawmuiq paq-aer bishaq naeqlaf laer shar dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma-awr, yawqghaq navluf jawrduq nga siq-awr, 15 ghaq byan nga lawr. Guiqlanq huiqma de, gar jawr nae hawnoeq deuq-awr, kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-eu laer garkawv nae tiqkawv lof-aer, ghaq zur nae ghaq yur nae ghaq biflar ma. Gar heu, heu garkawv heu aqgar nae yurlar nae maeqlar nga laer aernar, haigar-awr, yaerdawq khawf-eu tif laer nga lawr, saqlor arjeq nae, saqlor arjeq yaerbyan nae, yaerbyan guq nae gar yurdov taq-awr nae, aqkaq pawnae bofdov taq-awr nae ngamaf maeqnaeq ma-awr. Nar parduq heudmq aqgar jav nga aernar, laq-anr หนังสือบ้านสดุดี-awr, gar yaerdawq khawf nymr mae-awr, heugar jav mae. Nar ngar maeq-eu garkawv-eu kawv nar, 125 kawv tiqkawv-anr bae-awr, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer garkawv nae lawr, aqyawf parduq heulof-aer mae lawr. Parduq heu, parduq dmq nar, 110 baf poeq nga-awr, 110 baf. Garkawv armyav kawv-anr nga aernar, 200 kawv-awr, 200 kawv-anr nga gar, garkawv kawv naeq-awr nae, maeq-eu sawr-eu, aqjox ya maeq-eu, aqjox ya garkawv jav, aqjox ya kawv-eu laer lawr. Heulof-aer janr taq-awr nae ngamaf gar nae yur yur-awr nae yurdov laf-awr nae heulof-aer ghaq yur-awr nae ghaq bif naeqlar-eu jeq pyeuf ma-awr. Teumirnae aqsur aqsawq-anr cav-iq yamawf nya laer nar, heu nar aqkaq-euq yawoer deuq nae boftaq mae de-awr, heudmq nar aqsur aqsawq-anr cav-iq gawr taq ma, gar bof-anr laeq nya mae-awr. Armyav baf aernar 110 baf-awr, zeur mawf nya aernar gar oe nae zeur le nya mae. Maqngeur nar gar jawr-ir laer nae khawf smq lef-awr nae, smq garkawv nmr maqkeuv ler-a siq-awr, gar oe nae ya zeur le mae-awr. Teumirnae yawqghaq nav-awr heulof-aer bisiq biga jeq pyeuf ma-awr, geuf gar nae yurlaf-awr nae maeqlar-eu nga laer lawr. Ok, tov ma-iq haigar kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-eu garkawv-anr nae, jawrgeuf-eu naqpav tiq hmq le ma, ardanq bae hmq bae. Tiq aqjeq garkawv nga aernar, Yorbav siqduq janduq taq-euq mae laer, Yorbav-euq daefzir-anr khawvlar ngae, aqyawf Miqyaer-anr arnavni janduq taq nga laer mawrlar-eu mae, siqlar-eu mae. Jeq mirnae nar, aqyawf ardanq bae-ar ngae-aq, smrmuiq tiq ghaq mae-awr, irsaq maqsaq. Aqyawf-euq daefzir yawmuiq laer-a, aqgeujeq dzaqmawf nar geujeq yadzaq mae. Aqyawf-euq daefzir miqzaq yozaq dawqtawvluf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf javluf-eu sarter tiq ghaq pyeuf mae-awr. Teumirnae aqyawf-euq daefzir teu tov lof-aer ardanq bae-ar-eu gar nae, aerkhawf tiqkhaeq jawr-eu nar, aqyawf-euq mawrdo teu nar-awr gawr-eu jeq maqngeur nar, aqyawf-euq myawqganq dawqtawvluf ya anq dzaq jir byov-ir piq byov jir, aqyawf-euq tsawq, aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-anr bae yaqkhaer yaq, aqyawf-anr bae aer doer laer lof-aer ghae-eu mae-awr. Teumirnae aerkhawf aqyawf Miqyaer-anr jan khoer maqbyov-ir ni, aqyawf janduq taq-eu nga. Miqyaer aqyawf-anr, Miqyaer aqyawf-anr bosav nmr mae. Tiqnan aqyawf Miqyaer aqdir jawr mae laer aqyawf janduq taq-euq mirnae, heulof-aer yifnya janrnya nga-awr. Yorbav aqjox-aer taq nga laer nar, Yorbav deuvma 19, 25, 27 lafkhoer heulof-aer taq nga lawr-awr. Aerkhawf, arsaq saq ngae, ngaq-anr kakhof-eu, ngaq-anr kakhof le-eu ghaq mq khoertav jawr mae laer ngar siqnya ma laer aertaq nga-awr, gar naqtawq-awr. Aerkhawf jeq arsaq saq ngae, ngaq-anr kakhof-eu ghaq mq khoertav jawrluf mae laer ngar siqnya ma laer aertaq nga-awr, Yawrbav janduq taq-a. Aqjeq keuvle teurle khawf nae aqjeq pyeuflar-euq khawf, aqyawf-anr kakhof-eu ghaq mq khoertav jawrluf mae laer siqnya ma laer aernya yawf lawr. Teumirnae aqduimaf Kalizaq keuv Miqyaer-anr janlar-eu naeq-aer, shaq-eu yanqjeq-anr maqya tanqpuq-a aernar maqngeur-a-awr, shaq-eu yanqjeq ya tanqpuq mae. Nar, aqduimaf Kalizaq pyeufluf-eu heu-awr nuijan teu maqyiv maqngeur nar, maqsiq duq nya nar, maqsiq duq-eu nar, gar banq banq-ir nya-awr nae coq-ir nya mae. Kakhof-eu jeq teu-anr bae maqsiq duq nya-awr nae maqjan duq nar, aqduimaf ghaq baqlar-awr, Miqyaer-euq gar mr aer-eu teu ghawqshar shaq-aer maqngeur nar, maqmr mawf caw-aer mr maqngeur nar, maqmr nyani khawf pyeuflar-eu mae. Gar dzeurlaf ngae ngar yawdawr khawf nymr jawr nae gar mr ngae daeqtsaev lar ma-awr, ardanq bae ngae-aq laqkhaq caer mya. Aerkhawf mr mr-aer tiqhaeq jawr nar, gardzaq garkawv maqngeur nar, yawqha maqmr mawf-eu jeq khawf yamr lar, maqmr nya jeq khawf yamr laer-eu ghae, arlo nyaef suf lar laer mae-awr. Aerkhawf Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer-anr ghaq yur yur-aer heulof-aer mrnuf sharnuf ma. Gar jawr, yaerdawq khawf nymr jawr nae lar-awr, gar เจ้าหน้าที่ ghawqmyani jawr, ghawqmyani jawr-a. Gar ya aer daeqtsaev le nga lawr-awr, haigar deuv yaq 29 lafkhoer laer par aertaq ngaq nar-awr, Yawrbav-awr, ngaq-euq bawkhov-anr maqnar nae jaqbyov jir khawf, shiqshaq jir pi-awr Miqyaer-anr ngar yamawr taef-a laer aertaq nga. Aqyawf bawkhov shiqshaq jir-aer nga heu, aqduimaf-euq nuianr nar, shiqshaq jir heu, maqnar nae jaqbyov jir, maqnar nae jaqbyov jir khawf, shiqshaq jir pi-awr nae jeq, Miqyaer-anr ngar yamawr taef-a jeq. Tiqnan-aq, aqyawf janrtuq lawr nga, tiqnan-aq ngar Miqyaer-anr yamawr taef, yamawr ma laer lawr. Aqyawf-euq shiqshaq jir-eu pi-awr nae, aqyawf arnavni jan nga laer haw dae gar lawr. Yawrbav, Miqyaer-anr aqgeu jeq laer keuvle teurle khawf, aqyawf-anr jan-eu khoer maqbyaerdzae ni, aqyawf-euq mawrdo-anr bae shaqciq ciqlar, aqyawf-euq cawq aqyawf-anr maqmuiq-eu jeq ngaeqlar, aqyawf-euq yawmiqzaq aqyawf-anr yaqkhaer yaq aqyawf-anr bae aqjeq aqjeq ngaeq khawf, aqyawf Miqyaer-anr jan-eu khoer maqbyaerdzae ni, aqyawf-euq yaq bishir aqgeu jeq ghae-eu khawf, aqyawf Miqyaer-anr jan-eu khoer maqbyaerdzae ni, aqyawf Miqyaer-anr bae jan-eu baqdanae, Miqyaer-anr aqjox jan nga laer nar, aqyawf shiqshaq jir pi-awr nae, pi-awr Miqyaer-anr ngar, Miqyaer-anr ngar yamawr taef-a laer jan nga aqyawf. Aqyawf aer-eu lof-aer arsaq saq-a ngae, aqyawf yawqjeq nav-euq yakhof jir-aq nar, arsaq yawmur paq-aer saqmuiq nya. Aqyawf Miqyaer jan-anr nae aqyawf Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-euq baqdanae, teumirnae aqyuif aqnyir-or, yawqghaq navluf-anr heulof-aer ghaq bif mawf mir-a. Kalizaq pyeuf-awr nae yawdaef daefluf ngae, geujeq keuvle tiqpov navnav-aer ma. Dirmaf daefzir geujeq keuvle teurle nya mir-a. Aerkhawf Miqyaer jan-eu khoer naqpav tiq bijav-awr nae maqya byaerdzae-a. Miqyaer-euq nae aertaq-euq dawqmaeq dawqtsov-anr bae maqya ngaer nae maqya ngaer ni lawr. Aqduimaf maeqhu paw yawdaef yawmur paq-aer daef davle nya ni lawr. Nar 27 lafkhoer, ngaq-euq myavnuiv nae aqyawf-anr yamawr-awr, aqyawf-aq, boermiq siqkhaq lof-aer maqpar ngeur-a. Maqpar ngeur-a. Boermiq siqkhaq aernar, aqcawq maqpar ngeur mae laer lawr, aqcawq maqpar pyeuf mae laer lawr. Miqyaer-aq, aqyawf-euq aqda, aqduimaf-euq aqda, aqduimaf-anr bae-eu ghaq, aqduimaf-anr bae bidaef-eu ghaq laer mae laer aqyawf heulof-aer mawf geuf nga lawr. Boermiq siqkhaq aernar, aqcawq-eu tsawrjeuq aqcawq laer aermawf geuf nga. Aqcawq maqpar ngeur mae jer. Miqyaer-aq, aqduimaf-euq Miqyaer pyeuf-awr nae, aqduimaf-anr siqnya-awr nae, aqduimaf-anr bae-eu ghaq pyeuf mae laer aermawf geuf nga-awr. Ngaq-euq myavnuiv nae aqyawf-anr yamawr-awr, aqyawf-aq, boermiq siqkhaq lof-aer maqpar ngeur-a, ngeur-a jer. Teumirnae, Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer aqcawq maqnga. Miqyaer aqcawq-eu Miqyaer maqnga. Miqyaer paqlav-eu tsawrjeuq-eu Miqyaer maqnga. Miqyaer-aq tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, yawqjeq navluf bae-awr nae yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-aq smr yawq Miqyaer jeq-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer laer lof-aer bisiq nya mawf mir-a. Teumirnae aqduimaf Yawrbav lof-aer yajan duq lar nga. Aqjeq keuvle teurle khawf ngar Miqyaer jan khoer maqbyae dzae laer lawr. Miqyaer ngaq-anr kakhof naeqlaf dzeur-eu mae. Kakhof-eu jeq teu ngar yawduq baw ma laer lawr. Aqjox yawduq baw nga laer nyiq kawv tiqkawv-anr bar haw-ir ma. Aqjeq mirnae yawduq baw nya nga laer lawr. Kakhof-eu jeq teu aqjeq mirnae aqduimaf yawduq baw nya nga laer lawr. Nyiq-awr aqjox aqjeq laer nga laer nar, yawshawr saflar sarkir kamq luf-eu mirnae mae. Yawshawr saflar aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khoertav jawrluf-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jawrluf-aq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae nan nae yawshawr saflar aqduimaf-anr daefzir lafkhoer gar mr nmr-aq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lof-aer bidur larni, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lof-aer bipyeuf larni, yawshawr saflar aqduimaf-euq dawqpae jawr, aqduimaf-euq gardzer jawr, aqduimaf-anr bae sarkir kamq luf nga laer mawrlar-awr, aqjox-aer aer-eu nga laer nar, Lormav deuvma 8 deuvyaq 16-awr nae 17 lafkhoer lof-aer taq nga-awr, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq mae laer, Miqyaer-euq zaq mae laer muiq-eu saflar, aqdui-euq saflar nae, aqdui-euq saflar naeq-aer sarkir kamq-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ngeur nar, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ngeur nar, jeqbir of-eu tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer zani, aqdui aqyawf naeq-aer aqyawf naeq-aer shaqzanq daq nar, aqdui khawf Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf taef-a, pyeuf taef-a. Haeqgar yawshuir shuir laer janr taq-euq gar, aqdui-euq saflar naeq-aer sarkir kamq luf-eu mae. Aqdui-euq saflar naeq-aer sarkir kamq luf-eu mae. Yawshawr saflar aqduimaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf-euq mae. Nar aqduimaf-euq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lof-aer durlarni, Sanqpaq Yeqsur lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar nyani keuvni, aqduimaf-anr maeqluf-a yawqnan navluf, aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf-awr, aqduimaf guiqlanq shar maqaer, aqduimaf Jarlif gui ngae maqaer, aqyawf aqduimaf-anr panmaeq naeq-a. Miqyaer aqduimaf-anr aqgeujeq mirnae mirtsaq khoertav yawdaef bidaef-awr, aqjeq ghae-eu baqda, yamr yashar-eu yajanr-eu dawqtawvluf, aqyawf aqduimaf-anr tiqnan sar tiqnan maeqnaeq luf-a. Sanqpaq Yeqsur lof-aer daqnya larni, Sanqpaq Yeqsur lof-aer Miqyaer-anr jannya larni, aqyawf aqduimaf-anr sheuqghae naeqluf-awr nae aqduimaf-anr cawba nmr mae. Yawshawr saflar teu-awr, teumirnae aqduimaf kakhof-eu jeq khoer yawduq baw-eu aqjeq mirnae baw nga aernar, yawshawr saflar teu aqduimaf nae sarkir kamq naeqlaf jeq. Aqdui ha maqsiq maqmawr lar khawf, aqdui ha-anr bae maqtoeqciv, aqdui ha-anr bae maqmawr lar-eu khawf-awr, aqyawf aqduimaf nae jawrluf-awr nae aqduimaf-euq gharduq sarkir kamq luf mae. Tiqnan aqyawf aqduimaf-euq nae kharmr kharshar-eu dawqtawvluf aqyawf siqnya baqdanae lawr, aqdui ha naeq-aer jawrluf mirnae, aqyawf aqdui ha-anr bae sarkir kamq naeq mae tiqnan. Nar teumirnae aqduimaf yawduq aqjeq mir bawlar nga aernar, yawshawr saflar teu aqduimaf naeq-aer jawr nae sarkir kamq luf mirnae, aqduimaf kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf aqyawf mawrnya mae. Teumirnae heulof-aer ghaq bimawr mir-a. Aqduimaf Kalizaq pyeuf nar yawshawr saflar teu-aq, yawshawr saflar maqjawr-a. Ngeur nar yawshawr saflar maqmawr lar gar aqjox janr nae jan, aqjox janr nae jawr-a laer siqnya-eu laer lof-aer noeqpaq. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq paqma dir lawr nar, yawshawr saflar maqjawr nae yawshawr saflar maqhaw pirnaeq nmr-aq, Kalizaq geuf aer-eu yawshaq mae-awr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghovshaw aer-eu teu khawf yawshaq. Aqjeq mirnae Miqyaer yaerbof yaerdawq teu khawf, yawshawr saflar nae bi noeqdov-awr tsawrhaqzaq-anr bae ymq-awr nae bibof-eu jeq pyeuf mae-awr. Aqjeq mirnae nar yawshawr พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ nae, Miqyaer nae oe-euq yaerbof yaerdawq nar, yawshawr saflar teu-aq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu, Miqyaer-anr nuima tsaq-eu jeq siqnya nga lawr. Teumirnae aqduimaf Jarlif gui ngae maqaer, guiqlanq shar ngae maqaer, panmaeq-eu jeq, khoer mawrle-eu jeq maqaer, yawshawr saflar jawr nae aqduimaf-anr sheuqghae-awr nae, aqduimaf-anr sarkir kamq-eu, siqnan sarkir kamq naeqlaf mirnae, aqduimaf zifdan ni janrnya mae. Paqma dir lawr, ngar kakhof jeq za-eu ma laer bi jan mawf mir-a yawqghaq navluf lawr. Heulof-aer ghaq bimawf mir-a, ngar yawduq baw ma kakhof-eu jeq laer lawr. Aqjeq baqda nga aernar, yawshawr saflar ngaq nae jawr nae ngaq-anr sheuqghae naeq-euq mae, ngaq-anr jmq diqtaq-eu mae laer, ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu jeq bifnaeq laf nya mae laer heulof-aer bi jan mawf mir-a yawqghaq navluf lawr. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq pyeuf-eu yawduq maqbaw nar, ngar dzeurlaf ngae ma, maqsiq nya, yawshawr saflar garkawv maqsiq nya. Hawr-eu duq tanqnymr le khawf, jawrnan bala tiqsiq-anr tiqpov-a laer mq nar, maqngeur nar khawf, ngar irkanr yawkhav maqaer jawr mirnae lawr. Khoerngae nar ngar aqcawq-euq meuq-anr taef-aer gar mr-ir maqngeur nar, yawmuiq yawq-anr mr-ir maqngeur nar, gar meuq-eu lafkhoer jawr-ir laer ghae, caermaq-ir jeq lawr, gar mr-ir laer ghae, tiqpov nav nar, tiqkhof-anr bae tiqpov maqya le anr ni lof-awr pyeuflar-awr, khoerngae yaqguq lor ngae lawr. Nar Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khoer-aq, Miqyaer-anr maqpov-eu mirnae, Jarlif maqgui-eu mirnae, guiqlanq maqshar-eu mirnae, uqduq tanqnymr maqle-eu mirnae, heulof mirnae, kakhof-eu jeq khoer yawduq maqbaw-a. Tiqpov nav nav, saqlaq deuq narhaq lar ngae maqngeur nar, Kalizaq deuq narhaq ngae, nawr shir nar, mq khoertav ya le mae laer jan ma laq laer narhaq ngae, maqaer khof naeq nya. Ngar kakhof-eu jeq yawduq khoer maqbaw mirnae, paqma dir lawr ngar kakhof-eu jeq ya mae-a. Ngar mq khoertav ya jawrler mae-a, shir nar laer lawr. Teu kakhof-eu jeq teu yawduq maqbaw nar lof-aer คำถาม lawr, narhaq-eu dawqdov-a nga yawduq maqbaw nar. Nar, aerkhawf yawduq baw dzeur-eu nar, yawduq baw dzeur-eu nar, taf laer aernaeq nya nga lawr, aqduimaf lawr. Ngar yawduq baw ma. Ngar yashir nar mq khoertav ya jawr-ir mae laer jan ma nga laer, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr, ngaq-anr siqbuir lanma nae bibuq-ir naeqlaf mae laer ngar jan ma laer lof-aer aer nya nga lawr, taf laer lawr. Aerkhawf, Kalizaq pyeuf ma laer aernae, uqduq tanqnymr maqle, Jarlif yawq maqgui, guiqlanq maqshar nar, aqjox janr nae yawduq baw nya nmr. Aqjox janr nae siqnya, maqsiq nya-awr. Teumirnae yaerbof yaerdawq jawr, yaerbof yaerdawq gui, guiqlanq shar, uqduq tanqnymr le, teu yawr-aer, aqduimaf-euq daefzir-anr bae cawba, aqduimaf-euq saflar paw dzerdzaq-anr bae dzardzaq-eu jeq pyeuf-a. Guiqlanq shar maqaer, Jarlif gui-eu maqaer, dawqcar car Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu maqaer, heu Miqyaer jeq aqduimaf-euq saflar paw dzardzaq-eu jeq pyeuf nga. Aqduimaf-euq mawrdo shiqshaq heu hawq yadzaq-awr nae ircuf yadawr-eu lof-aer, aqduimaf-euq saflar paw, guiqlanq saflar paw kev heujeq yamr nga. Hawq dzaq-awr nae ircuf dawr-eu lof-aer dur nga. Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awr, guiqlanq shar-awr, uqduq tanqnymr le-awr, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr, tiq ghaq tirghaq janoeq jadur heu dawqtawvluf-awr, aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq guiqlanq saflar paw dzardzaq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae yawqghaq navluf heulof-aer ghaq bif mawf mir-a. Kalizaq pyeuf-eu nar, uqduq tanqnymr ya le-a. Guiqlanq yashar nar, bartirsaq teu yamr nga lawr. Bartirsaq mr-awr Miqyaer-anr ya hageuf-awq teu yajanr nga. Ngar jan ma laer aernae, Kalizaq pyeuf ma ngar laer aernae lof maqjir-a-awr, jan-eu jeq-aq yamr mae laer-awr, maqmr dov maqshar dov laf nar jan khoer-aq yawshir mae laer lof-aer taq-awr. Teumirnae yawqghaq nav-eu ghaq heulof bifmawf mir-a. Yawshawr saflar aqduimaf nae jawr nae sarkir kamq laf mae. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar baeqdaeq gordeuq khoerngae ngae nan oeka-awr, oeka-awr ngae nan nae yaf kale mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-awr baeqdaeq gordeuq ngae nan yawshawr saflar yaf kale-euq nar khoerngae nan nae mirtsaq tanqkhawr heu doeni Miqyaer-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni ghaqkhaer deuq mrnuf sharnuf-eu mae-awr, yawmaf naeq-aer yawshawr saflar jawr nae nar aqdui ha hageuf nar keuv, yawshawr saflar aqduimaf nae keuv jawr nae aqduimaf-anr sarkir kamq pyeuf naeqlaf mae-awr, aqduimaf kakhof-eu jeq za-eu mae laer jmq diq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Nar smq kawv tiqkawv ir ma. Kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-eu laer garkawv nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar lar laer, maqpov maqpar lar ni zif-eu mae laer-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq maqpov maqpar lar ni zif-eu mae laer gar nae, kakhof-eu jeq khoer heu Miqyaer aqduimaf-anr gaqnuf mae. Aqduimaf-anr gaq-eu khoer maqpov maqpar lar-a. Aqduimaf-anr gaq-eu khoer maqtsaevler-a. Tiqjawr-iq aqduimaf-anr bae maqbyaer jir naeqlaf laer maqsiq nya nar, aqdui ha maqsiq nya nar, kakhof-eu jeq khoerkeuv aqduimaf khoerjeq lawr, povlar parlar nya ngae aqduimaf. Aerkhawf Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq taq maqpov maqpar lar laer aqduimaf siqnya nar, or ngar, ngar kakhof-eu jeq ya dzeur-eu ma laer zifdan ni jav nga lawr. Aqduimaf siqnya nar Miqyaer teu aqduimaf-anr gaq, aqduimaf-anr ghawqshaq gaq, aqduimaf-anr bae yawr gaq laer siqnya nar, teumirnae Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq teu aqjox maqpov maqpar lar nga laer, gar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 13-awr nae 16 lafkhoer heulof-aer taq nga-awr, deuvyaq 13, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq saflar-anr taf-eu jeq bifnaeq laf-euq mirnae, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq bigeuf-eu laer, Aqda Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-euq gar aqdui yamawr-awr sarkir kamq-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqyo mae laer khar aerdov-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer aqdui siqnya-awr jan-eu-aq, jan-eu ma. Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr mae. Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer aertaq nga-awr. Miqyaer aqduimaf-anr arnavni gaq nga aernar, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae laer aertaq nga-awr. Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu mirnae, aqduimaf iqbax-anr nae bibuq-ir mawf-eu mirnae, aqyawf-anr, aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bidaef khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle-eu khoer-aq, aqduimaf-euq daefzir siqbur, aqduimaf-eu, aqduimaf heu iqbax nae bibuq-ir laer mae. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr lar-eu laer mae. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf maqdaefle-eu minav-aer nae aqpar aqpar khof nae aertaq-euq, aqyawf mirtsaqzaq-anr bi kakhof-eu gharduq bi oe ma laer lawr. Tsawrhaqzaq heu iqbax nae bibuq-ir ni aqyawf ghoer-eu gaq jeq bimawr-ar ni, janbyan ma laer aertaq-euq lof-aer yawf Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, darkawq lafyaq-anr bi tafsaef-awr ghofdaef lar-euq mae. Bi ghofdaef lar-euq khoer-anr bae noeqtmq jeq javlar-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar lar ni zif-eu mae laer aer-eu dawq teu byacaevni mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir-eu lafkhoer aqyawf aqduimaf-anr arnavni gaq nga laer lawr. Aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae aqduimaf-anr bi kakhof le-euq khoer, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir ni mqmaq maqbyav zir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae awr. Zaqyo-anr bi oe-euq haeq gar lawr. Aqda Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-euq gar aqdui yamawr-awr sarkir kamq luf-eu ma. Aqduimaf Kalizaq pyeuf nar, pyeuflar nar, sarkir aqgeujeq yakaq-eu nga aernar, Sanqpaq Yeqsur garkawv, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv aqduimaf-euq daefzir-anr bae aqjox-aer pyeuf nuf-a, aqjox byanlar nuf-a laer sarkir yakaq-eu jeq pyeuf mae. Gar ghaqkhaer Pawrluv, Yorhaq aer-eu lof lawr, ghaqkhaer Yorhaq aer lof-aer aqduimaf Kalizaq pyeuflar nar, aqyawf ha ghaqkhaer deuq khawf Sanqpaq Yeqsur garkawv sarkir kamq kamq can nga. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-aq, lawr, aqduimaf iqbax-anr kakhof le-awr nae, aqduimaf iqbax kakhof le-eu ghaq mae laer lawr. Aqyawfmaf sarkir heulof-aer kamq kamq-aer lof-aer maeqmaeq can nga lawr. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu, Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-aer-a laer, mqmaq maqbyav zir yadaef mae laer lawr. Nar, Miqyaer aqgeujeq pyeuf nga aernar, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-a jeq. Miqyaer-anr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq ghoer-eu gaq jeq byan nga. Hawr nae Miqyaer khawf aqyawf lafkhoer jawr mae jeq gar Jarlif heudeuq aer-eu lof-aer. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer aqdui yasiq duq nga, yajan duq nga. Miqyaer-aq ngaq-anr gaq mae. Aerkhawf, haiq laer ghae nga aqduimaf tsawrhaqzaq heu lawr-awr, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aer gar nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer-anr bae maqsiq duq nya nga, maqjan duq nya nga. Aqjeq mirnae nar, ghoer-eu gaq-eu jeq khoer, aqduimaf nuima maqpan-awr nae maqhageuf-eu mirnae, maqjan, jan-eu jeq khoer khoer maqmyaq-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf aqdir aqmar ngaq-anr gaq mae laer, tiqpov navnav aqduimaf shaqzanq keuvle ngae maqaer, aqduimaf-euq daefzir-anr bae tiqtanq tiqtuv lar jeq-anr ardzae khawf tsov dzeur nae, Miqyaer-anr ngaq-anr heulof-aer cawba naeqlaf-eu, Miqyaer ngaq-anr heulof-aer gaq-eu mae laer aqduimaf ngaer-awr nae, Miqyaer-anr maqjan-ir ni, Miqyaer-anr maqjan ni, Kalizaq maqpar geuf ni khawf par pyeuf-ir nya siq deuq navnav-anr jaq-awr, Miqyaer byaerdzae nae lof par pyeuf-ir nya siq. Yawqha Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq arnavni gaq-eu laer maqjan duq nya baqdanae lawr. Gaq-eu jeq khoer-anr bae maqsiq nya mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr arnavni gaq-awr nae, aqduimaf-anr arnavni aqyawf jawr paw bi ghoflar mawf nga laer aqduimaf maqsiq nya mirnae, teumirnae yaerbof yaerdawq yagui mae. Yaerbof yaerdawq yajawr-eu mae. Heugar yaerdawq khawqnymr khawf heulof-aer bisiq bigaq mawf mir-a-awr, yaerbof yaerdawq jawr-eu jav mae. Aqkaq pawnae lawr, tiqsiq tiqpov, bala tiqsiq tiqpov hawr nae, tiqbyan tiqlof jawr-eu EBC laer kur nga gar-awr, heu khawf jav-awr nae panq nmr mae. Jawrle-awq laer kur mawf mir-a-awr, yawqghaq navluf-awr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq jawrle-awr nae, Miqyaer-anr bae siqduq nya jeq lar-awr, Miqyaer-euq ghoer gaq jeq hageuf nya jeq lar-awr, Miqyaer-euq gar mrhuiq mrmanr nyani lawr, heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawr. Kakhof jeq ya-eu yawduq baw aer-eu khoer-aq, Miqyaer-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar lar ni zif-eu mae laer heulof-aer, maqpov maqpar lar ni zif-eu mae laer heulof-aer yasiq duq nya nga lawr. Teumirnae, aqduimaf kakhof-eu jeq ya-eu khoer yawduq baw dzaeqlar mae-awr, aqduimaf Miqyaer-euq, Miqyaer aqduimaf ni, aqduimaf-anr arnavni gaq nga laer lawr. Aqyawf gaq jeq jeq-eu, aqyawf poeqdzae dzae-eu jeq khoer bifnaeq peuq nga. Aqduimaf tsawrhaqzaq, aqduimaf tsawrhaqzaq teu, zeur khof gharduq, aqyawf arpoeq arnavni bif peuq nga laer heulof heugar hawgar nar nae siqlar mae lawr. Nar oeqkawv tiqkawv ir ma. Oeqkawv tiqkawv aqjox aer nga aernar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq ma laer lof nga. Uqshoe aer-euq lof-aer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq khoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq-anr siqnya lar nar, Miqyaer aqdui-anr bae aqjox gaq naeqlaf nga nar, aqyawf-euq zaq bipyeuf naeqlaf-eu mae-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf laf-eu mae laer, Miqyaer aqdui yasiq nya-awr, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma laer lawr. Kalizaq geuflar-eu nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma laer aermawf jeq pyeuf mae. Teumirnae, heugar 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 1-awr nae 3 bae lof-aer taq nga-awr, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar, gaq-eu nga laer sharnoeq haw sher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Gar naq ma-awr, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq nga laer sharnoeq haw sher. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae jeq. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae jeq. Aqduimaf iqbax arnavni naq-awr nae, iqbax arnavni mr haw-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer-anr janlar-awr nuima, Miqyaer-anr, Miqyaer nae bi cawba-awr, Miqyaer nae, Miqyaer-anr, Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu nar, Miqyaer iqbax-anr khoer-anr bae maqhaw-aq. Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq, aqduimaf, aqdui-awr, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf jawrpaw aqmyan ghoflar nga laer hawluf taef-a. Aqyawf ghoflar ngae nan, aqyawf aqduimaf-anr hageuf naeqlaf mae. Byov-ir-euq yaqyo gar Lurkaf sanqbof aertaq-euq lof-aer, byov-ir-eu yaqyo garkawv khoerkawv-anr bae mawrlar mae. Byacaevni lawr, Miqyaer aqdui haq-anr bae arnavni gaq nga laer, byov-ir yaqyo khoerghaq-anr bae hawngae tiqjawr, aqyawf-euq aqda-anr bae, aqyawf-euq jeqbir khoer shar-awr nae, aqyawf irkanr gar maqjawr mawf mirnae, aqyawf aqda nymr irkanr maqjawr mawf mirnae, irdov gharduq jeqbir khoer shar-awr nae, yawqmeuq yawqmirkhanq-anr jawr-aer nae, aqyawf-euq yawf nae ya-eu jeqbir dawqtawvluf-aer jmq jir-awr nae, aqyawf aqda jawrgar ghoflar ngae, aqyawf aqda, aqyawf maqghoflar keuv minav nae hawmawr nae, aqyawf jawrgar saerghae le-awr nae, byartawf-awr nae maeqsaw saw naeq mae laer aernaeq mae, aertaq mae-awr. Khoernav maqtser, aqyawf-anr bae paerkhanq yawshuif gheudm-awr nae manrner saefnaeq-awr nae, lafbae nyaebae naeq-awr nae saefnawv yawmuiq bi dm-awr nae, saefnawv yawmuiq bi nawq-awr nae, manrner saef-awr nae yawbui bui mae laer aer-awr taq mae-awr. Teumirnae, teugar byacaevni mawr-a mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqngeur, Miqyaer jawrpaw ghoflar ngeur tsawrhaq tiqnan tiqghaq bartirsaq mr ngae maqngeur nar, Miqyaer-anr hageuf lar ngae, mq khoertav yawbui bui-awr nae laqkhaq caer nmr-a laer lof-aer aertaq mae-awr. Teumirnae Kalizaq teu laqkhaq caer duidui-eu tiqnan, saqlaq lor laer-a lawr, saqlaq lor laer, aqyawf laqkhaq caer duidui-eu jeq-aq, aqyawf-eu daefzir nae-aq, Kalizaq teu jeq maqngeur lawr, tsawrhaqzaq, tsawrhaq teu sarkir maqngeur lawr, jeq laer geuf-a, khoerjeq ircuf shawr gar yamawr-eu khoer mae jeq, saqsaq lof-aer lawr, ircuf tsawrhaq-eu jeq lawr, Kalizaq geuflar-awr nae ircuf shawr-eu yamawr-eu khoergar mae, khoerjeq mae jeq, aqyawf laqkhaq caer duidui dzaeqlar-euq aqyawf daefzir nae lawr, aqyawf aer-eu lawr. Teumirnae mq khoertav awq ngeur nga lawr, Miqyaer khawf ngeur mae. Laqkhaq caer nga-awr, aqyawf-euq zaq aqyawf jawrpaw ghoflar-eu gar yamawr-eu mirnae lawr, laqkhaq caer nga laer lof-aer mawrlar mae-awr. Teumirnae Miqyaer aqduimaf nae, aqduimaf-anr arnavni gaq nga nar, aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae laer aer nga lawr. Nar, heugar par gui tawf maqsiq, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr khawf maqsiq nya. Mirtsaqzaq aqdui, Miqyaer-anr maqsiq nya mirnae, aqduimaf Kalizaq-anr khawf maqsiq nya laer mawf nga lawr. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq tiqghaq maqhaw nar laer mawf nga. Nar, ngar nyiq kawv nyiq kawv ba, ngar zawrgaq-eu cawqdeuq-or, nymq-mr aqdui-aq Miqyaer-euq zaq ma. Aqkar aqdui aqjox-aer pyeuflar-eu gar maqpanmaeq naeqlaf-a siq. Aerkhawf, Kali dovle ngae, aqdui aqyawf lof-aer pyeuflar taef-a laer siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqjox-aer pyeuf-eu gar aqdui byacaevni yamawr taef-a. Yeqsur-anr heulof-aer noeqtmq-eu yawqghaq navluf, Yeqsur shawr-eu lof-aer yawqhar yawqha lavshawr-eu mae. Ok, gar deuv yasmr bae-awr, Yeqsur-anr heulof-aer noeqtmq-eu yawqghaq navluf, Yeqsur shawr-eu lof-aer yawqhar yawqha lavshawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu yawqghaq navluf, yawqhar yawqha Sanqpaq Yeqsur lof-aer pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur shawr-eu lof-aer shawrlar nyani, lavshawr-eu jeq pyeuf mae jeq. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu lawr, tiqnan sair tiqnan shawrlar, tiqnan sair tiqnan Sanqpaq Yeqsur lof durlar-eu teu lawr, yawshawr saflar aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr aqduimaf-anr sheuqghae naeq luf jeq pyeuf mae-awr. Nar, gardeuv yaqnyiq lafkhoer par ghofler nae par cawtser ma-awr, ngar zawrgaq-eu cawqdeuq-or jeq, nymq-mr aqdui-aq Miqyaer-euq zaq ma jeq. Miqyaer-euq aqnymr-aq aqduimaf lawr, Kalizaq pyeuflar-awr nae Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-euq zaq ma laer janduq-awq laer mawf geuf nga-awr, yawhaq lawr. Aqkar aqdui aqjox-aer pyeuflar-eu gar maqpanmaeq naeqlaf-a siq jeq. Aerkhawf, Kali dovle ngae, aqdui aqyawf lof-aer pyeuflar taef-a laer siqnya ma jeq. Khaer yawhaq aer-eu, tiqnan Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali jav kale ngae nan aqduimaf-anr sheuq-awr nae, mq khoertav ya jawrler ngae nan hmr ngae nan aqduimaf yasiq duq jir mae laer lawr. Aqyawf lof-aer pyeuflar-eu aqduimaf-euq daefzir heu lawr, yawshuif ya-eu aer-eu khoer lawr, aqduimaf kakhof-eu jeq khoer zaduq-awr nae janduq taq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur jav kale ngae nan daefzir yawshuif ya mae laer lof-aer mawrlar-eu nga lawr-awr. Nar, kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-eu ngaq kawv tiqkawv bae dzawgeuf ngaq kawv tiqkawv bae ir ma. Aqjeq laer nga laer nar, Kali ghofdaef lar-euq mirnae noeqtmq khar za-eu mae. Kali ghofdaef lar-eu mirnae yawduq noeqtmq duq, noeqtmq-eu khar za-eu mae. Ngeur mae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu mae laer aqduimaf yawqnan navluf, maqngeur, Kalizaq yawqghaq navluf siqnya mae. Nar gar dzeurlaf ngae jawr-anr bae lawr. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq วันอีสเตอร์ laer aer-eu lawr, aqcawq nae nanpar par taq-euq nga lawr, heunan bigeuf ma laer aertaq-euq khoer dzeur yaf-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer yawqgar navluf heu garkawv maeqnaeq mae. Nar, kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq yawduq baw-eu aer teugar keuvni aqduimaf nan ghaq yur nae ghaq bif-eu garkawv aer ma. Hmq mae uqdzan-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-awr nae maqghofdaef lar-eu nmr-aq, yawqngaef-a. Aqduimaf jan-eu jeq hawr nae aqduimaf mr-eu jeq teu, Sanqpaq Yeqsur aqdir ghofdaef lar-euq mae laer aqduimaf yajan duq-awr nae yasiq duq-eu mae. Maqngeur nar, kakhof jeq ya-eu laer aer-a khoer-aq, yawduq maqbaw-a. Yawduq maqbaw nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir aqmar ghofdaef lar-euq mae laer aqyawf ghofdav ler ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq mawr-eu nga. Nar teumirnae, zaqlanr deuq mawr-eu nga lawr, ghaqkhaer deuq. Teudeuq mawr-eu mir baqda mirnae aqyawfmaf janduq-anr mawr duq taq-euq mirnae, teumirnae khaqduq ni sarkir kamq kaq-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja ja-aer teumirnae jan peuq, mr peuq shar peuq mae awr. Teunav maqtser aqyawfmaf nae yawshawr saflar jawr nae ghaq bif-awr ghaq, aqyawfmaf nae mr-eu jeq-anr bae cawba nmr mirnae, teumirnae yawduq baw mae nar, teumirnae heulof-aer ghaq bif mae. Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer aqdirmaf yajan duq nga lawr. Haeq gar 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvyaq 3 nae deuvyaq 5 lafkhoer lof taq mae awr. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqda Miqyaer-anr jaceuq-eu ma, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu nyae, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq myaq duidui-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-euq gaq, Yeqsur Kali-euq Yeqsur Kali shir-euq garnae, iqbax shar pyaeq ma de, gar par gui par ma-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq myaq duidui-eu lafkhoer, Yeqsur Kali shir-euq garnae ghofdaef lar-euq gar, ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr, aqdui-anr daef-eu, aqdui-anr daef-eu noeqtmq-eu jeq biza ni, aqdui-anr bifnaeq, aqdui-anr bidaef parlar naeqlaf-euq mae. Gui gui nar par gui banq jir mae siq-awr, gar naqtawq gar hmq nar-awr, aqjeq laer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar-euq Aqda Miqyaer-awr aqduimaf-anr ghawqshaq arnavni gaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur khoer shir-euq garnae bi ghofdaef lar-awr nae, aqyawf-euq baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq khoer biza-eu gharduq bi ghofdaef lar-eu nga laer mawrlar-awr gar, heugar heukawr bae-awr, teumirnae aqduimaf kakhof-eu jeq khoer yawduq baw khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae yawduq bawlar-euq mae. Nar oeq kawv tiqkawv bae, yawzaq 4, deuvyaq 4-awr, khoermirnae Miqyaer nae, Miqyaer nae nawmaf-euq gharduq maqcawv, maqcawv, maqcawv-ir nya-eu, maqcawv-ir nya-aer, maqcawv-ir nya-eu uqtaf, maqcawv-ir nya-eu, maqcawv-ir nya nya-aer, maqjawf-ir nya-eu uqtaf, maqpeuq-ir nya-eu jeqbir, maqmq-eu khoertav jeqhmq taq-eu mae. Jeqbir-aq laer guiqguiq nya, tiqpov par gui par siq, iqbax sharpyaeq ma de. Khoermirnae Miqyaer nae nawmaf-euq gharduq maqcawv-ir nya-aer, maqjawf-ir nya-eu uqtaf, maqpeuq-ir nya-eu jeqbir mq khoertav jeqhmq taq-eu mae. Jeq laer nga aernar, aqduimaf-anr kakhof-eu khoer-awr, maqcawv-ir nya-awr nae, maqjawf-ir nya-awr nae, maqpeuq-ir nya-eu khoer mq khoertav jeqhmq taq-eu mae laer aertaq nga-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae, aqduimaf-anr kakhof-eu jeq khoer, aqduimaf-anr kakhof-eu jeq khoer, aqduimaf-anr kakhof-eu jeq khoer mq khoertav jeqhmq taq ma laer aer nga-awr, jmq diqtaq-eu ma. Aqjeq, Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan tsawrhaq mq khoertav yajawr ler mae laer lawr, iqbax nae yabuq-ir mae laer, siqbuir lanma nae yabuq-ir mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga-awr, nar deuvyaq 5 lafkhoer, Arsaq saqlar ngae, nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-eu kakhof-eu jeq byacaevni panmaeq naeqlaf-awr, nawmaf kharjan-eu deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq baoq nae bosav luf-eu mae. Arsaq saqlar ngae nan, aqghaq kakhof-eu, Miqyaer nae kakhof-eu jeq khoer byacaevni bimawr lar-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq baoq nae aqduimaf-anr hawsav-awr nae hawpir luf-eu mae laer heulof-aer kamq-eu jeq pyeuf nga awr gar, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvyaq 3-anr nae deuvyaq 5 lafkhoer heulof-aer byacaevni mawr-ar nga awr. Teumirnae kakhof-eu jeq khoer yawduq bawlar ni-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer heulof-aer yajan duq mae. Heulof-aer janduq lar-eu nar, aqduimaf kakhof-eu jeq khoer janduq lar-awr nae, kakhof-eu jeq khoer za-eu ma laer khaqduq ni aer peuq lar-eu mae laer heulof-aer jan ma awr. Aqduimaf Kalizaq pyeuflar nar, heu kakhof-eu jeq za-eu ma laer yajan duq-awr nae yasiq duq nya mae. Teumirnae guiqlanq huiqma-awr yawqghaq navluf mrcif gar narhaq nmr-awr, 24 ghaq byanni narhaq nmr nga awr, aqnymr de, aqsur ba 30 khawf lekeuv laer ghae ghae jav nmr mae awr. Guiqlanq huiqma nar mrcif gar arsaq saq-eu ngae, gar aqduimaf nae dzawgeuf-eu heu tiqpov par aer pov-a ma ngar. Kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu มีความแน่ใจในความรอด laer aer-eu garkawv nae awr, aqduimaf dzawgeuf-eu yawbae jeq nar, Yurbav siqduq janduq taq-eu mae laer lawr. Aqduimaf-euq siqba aer ngaq nae aer dzeur-euq lof-aer, Yurbav lof-aer yayif nga awr, jan-eu jeq khoer aqyawf aqduimaf yajan duq taq nga. Aqdir aqmar Miqyaer aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Arsaq saq-ar ngae aqduimaf Miqyaer nae yajawr-ir ma laer lawr. Nar nyiq jeq jeq, yawshawr saflar aqduimaf, yawshawr saflar sarkir kamq luf-eu mae. Aqduimaf-anr, aqduimaf naeq-aer jawr nae aqduimaf-anr mircoeq aqnmr lof-aer maqbi jawr naeqlaf lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdav ler nga laer aqyawf tiqghaq bi oe ma laer aer-eu khoer, yawshawr saflar aqduimaf-euq anr bi panmaeq-awr nae aqduimaf-anr bi hawsav-awr aqduimaf-anr bi cawba gharduq bifnaeq lef-eu mae. Awr teumirnae yawshawr saflar aqduimaf-euq naeq-aer jawrluf-awr nae aqduimaf-anr sarkir kamq naeqlaf mae. Nar smr jeq tiqjeq nar Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar lar laer aqduimaf yajan duq mae awr. Nar oe, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq ma laer lawr. Aqduimaf Kalizaq pyeuflar-awr nae bartirsaq mr-awr, aqyawf-anr bae hageuf-awr nae bartirsaq mr-eu nar, aqduimaf aqyawf-euq zaq pyeuflar dzeur-eu ma laer lawr. Nar ngaq kawv tiqkawv nar, Kali ghofdaef lar-euq mirnae noeqtmq khar za-eu ma, za-eu mae laer lawr. Kali ghofdaef lar-euq mirnae noeqtmq khar za-eu mae lawr. Aqduimaf Kalizaq pyeuflar dzeur nar teu mae awr uqdzan aqduimaf Kalizaq-euq daefjeq daefkawv nae uqdzan lawr, khoerjeq ghaq yur nae ghaq bif-eu mrcif-eu, mrcif-eu heu lawr, yawqghaq navluf ghaq za-awr nae, yawqghaq navluf janduq lar taef-a laer jan ma awr. Teumirnae kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu heu-aq, heumyav jeq, heumyav jeq taef-aer maqjav awr. Paqmqdeur nar ghawqmya jeq jav nar, Jarlif ardeuv khawf heumyav maqtser jav mae. Aerkhawf mrcif yawluiv luiv laer cuvcuv laer yurlaf-awr nae heulof-aer ghaq yur nae ghaq lof ghaq bif ma awr. Aqnymr nar arsaq saqlar-euq aryamq keuvlar nga lawr. Nar bisiq bigaq-eu jeq nar, heugar yaerdawq khawqnymr-anr bae ghawrtir 12 ni shawq nga lawr. 12, 13, 14, 15 laer lawr. Kar-aer nmr co nya mae awr. Khoerjeq yaqguq yawbui khoerjeq yawmaf-euq uqdzan jov taq taq nga aernar, วัยรุ่น ไวรัส gaqnya-eu zaqguq laer lawr. Miqyaer-eu jeq zaqguq lanr ngae nae Miqyaer-anr nae, Miqyaer-anr siqnya-awr zaqguq lanr ngae nae Miqyaer-anr povmawr nya-awr nae daef davlef nar muiqdzaeq nga lawr, guiqlanq pyeuf nya dzaeq nga laer lawr. Teumirnae Kalizaq pyeuf nar, yawzaq lawr ngae nae, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer-euq garkawv bisiq nya nar yawmuiq nga-awr. Teumirnae, heulof-aer bisiq bika jeq pyeuf ma nar, arsaq saq-eu gharduq nar, guiqlanq bi sharcaw-eu jeq jav nar bofanr lef nya mae-awr, gar jawr nae narhaq nuf-eu gar haw nuf-eu 24 ghaq byan nga lawr-awr nymr lawr, arsaq saq-eu gar keuvni jawrluf-awr, guiqlanq huiqma de-awr yawqghaq navluf-awr. Yawmuiq ma de, guiqlanq huiqma de. Or, siq-eu bav-awr mar le laer tiq ghaq aer nya lawr. Uqshoe bar nae maqhaw mawr nga le. Guiqlanq huiqma de. Nawmaf-euq arbar bidov-ar nya nga-awr, gar jawr nae haw nuf-eu deuq lawr, gar khof laf-aer naeqlaf-eu deuq lawr, gar khof laf-aer naeqlaf-eu deuq nar gar mawrlar nga-awr, ngar jawrgar aqsur ghaq nga laer lawr, haw nuf haw nuf jawr nga laer lawr. Miqmiq maqyeur laer-a le, miqtur maqyeur laer nga lawr, miqtur. Guiqlanq huiqma de-awr, haqgar haw nuf-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav-awr Miqyaer sheuqghae naeq-awr nae, laqkhaq caer-awr nuisar of jeq biya luf laer lof-aer aer ma lawr-awr. Nar guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar bofnaeq laf nya mae de-awr, bofdav laf nya mae de. Kakhof-eu jeq za-eu gar nae, kakhof-eu jeq za-eu gar nae yawduq baw-eu garkawv nae dirmaf yajawr-eu ma-anr jeq lawr-awr, ghaq yur nae ghaq yabif-eu ma. Tiq ghaq maqbofdav laf laf jeq nga-awr jeq, geusiq de ngar guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nga laer haw-a de. Guiqlanq ma-awr yawqghaq navluf-awr, gar 21 ghaq, 23 ghaq jawr nga lawr. Guiqlanq ma de. Miqshaer, Miqshaer lar nga laq, Miqshaer. Tsawrmyanr maqgui dov naeq nya de tiq hmq navnav lawr. Armiq, Pirmiq-a laer laq. Gar bi bidov-ar ma ni nawmaf gar khawf nmr deuq lawr. เสียงชัดเจนครับผม laer taq nga lawr. Guiqlanq huiqma de-awr lof-aer aernaeq laf-eu lawr, tersar yawmuiq ชัดเจน ni gaqlar mir-a laer lawr. Ok, guiqlanq sharcaw-eu jeq maqbof-anr davlaf taq nga-awr tiq ghaq-awr. Tov nar ngar arsaq saq gharduq guiqlanq shar ma. Ngar jan ma-awr, yawqghaq navluf duq yawr ni, oerjeq lawr, janduq mawf mae, Miqyaer-anr povmawr mawf mae laer jan ma-awr. Nar, Miqyaer-anr povmawr nyani-aq, aqjox-aer yajanr nga aernar, Jarlif gui duq tanqnymr davler guiqlanq shar laer lof-aer yajanr-eu mae-awr. Mrma sanqbof nae boftaq nga-ir ghaq-awr, maqgui dov ya ngar ma-eu sanqbof lawr-awr. อธิษฐานเผื่อครอบครัว ครอบครัว yawqjir-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq-aq jeq lawr-awr. Buryeur, aryir, arnyi laer nga lawr, aryir laer nga lawr. Arnyi guq jeq nga-aer-awr. Arnyi aer jeq nga lawr. Ngaqma khawf arnyi mae, ngaqma khawf arnyi mae. Aerkhawf ngaqda nar beqtser mirnae ngar beqtser yageuf mae-awr. Teumirnae nawq-eu, nawpaeq-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma de. อธิษฐานเผื่อ เรื่องครอบครัว aer geuf ma teu. เรื่องครอบครัว aer-eu la. Guiqlanq sharcaw naeq ma de. เรื่องครอบครัว laer geuf ma teu. เรื่องครอบครัว ngar gui banq la. Tiqpov bofpar lef nya mae de-awr, jeq laer cawvcov nae-awq aer lef nya mae. Geujeq gharduq bi sharcaw mawf nya laer lawr. Ngar aryaq par bifnaeq maqsiq arcuiv lawr. Gar hawnoeq-eu 25 ghaq byan nga-awr, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar bof-anr le-awr, gar bof-anr le nae ngar guiqlanq sharcaw naeq ma. เรื่องครอบครัวครับผม Yawqjir-euq lafkhoer garkawv nae-awr guiqlanq sharcaw naeq ma de. Guiqlanq huiqma. Miqyaer-anr bisiqnya dzaeqlarni awr, nar ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lar nyani awr, ครอบครัว nawr nawr paeq-eu yawqdzir lafkhoer awr, guiqlanq huiqma de. Heugar jawr nae narhaq nuf-eu yawqghaq navluf lawr, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu aer lawr. Kakhof-eu jeq za-eu teu aqduimaf yawduq bawlar-eu nar, yawmuiq mae awr. Aqduimaf-euq daefzir-anr bae zifdan ni, garbanq maqbanq-ir ni aqduimaf, heujeq mirnae lawr, janduq nya mirnae. Nar อธิษฐานเผื่อคริสตจักร ข้าอาจารย์ อาจารย์ laer laq, ข้าอาจารย์ laer geuf nga lawr, ขอโทษ ขอโทษครับ อธิษฐานเผื่อข้า อธิษฐานเผื่อคริสตจักร ข้าอาจารย์ คริสตจักรไหนครับ คริสตจักร คริสตจักร อธิษฐานเผื่อคริสตจักร เผื่อพ่อด้วยค่ะ อ๋อ Guiqlanq ma de awr. Puv-eu, aqyir, aqyir, aqyir la, aqyir la. Yawqghaq navluf ghaqza taef-a laer lof-aer jan ma awr nar, yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw nya mae awr. Ngaq nae sharcaw-eu taef-aer baoq jav maqngar, nawmaf khawf jan lafkhoer guiqlanq shar nar, Miqyaer narhaq-awr nae, Miqyaer narhaq-awr nae bipyeuf lar naeq nya mae awr. Yawqjeq navluf jan lafkhoer shar-eu nar pyeuflar naeq nya mae awr. แม่สะแลกค่ะ อ๋อ แม่สะแลก อ๋อ Tsawrhaq nga dur-eu ใช่ไหมเนี่ย Tov ma ngar guiqlanq shar ma laer awr jeq arsaq saq gharduq hawr nae gar bof-anr lef-eu guiqlanq bi sharcaw-eu gharduq heu awr, guiqlanq shar ma awr. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu ciqmanr jaceuq nawq-anr ciq ciqmanr ma. Miqyaer-awr, nawr-aq ngamaf-euq daefzir lafkhoer aer ghawqshaq gaq-awr nae, yawqnan navluf nawq lof-aer aer bipyeuf lar mawf-awr nae, nawq-eu zaq, nawq-eu kakhof-eu jeq teu bisiq nya mawf-awr nae, nawr ghawqshaq arni ni gaq-awr nae, nawr ngamaf-anr aqgeu jeq bifnaeq mawf-eu ngeur nar, aqjeq bipyeuf mawf-eu laer nawr ngamaf-anr bae panmaeq naeq mawf-eu mae. Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma haeq mrcif khawf, ghaq yur-awr nae ghaq yabif lar-eu garkawv, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu khoergar nae garkawv nae ngamaf yajawr sawr-eu ma. Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma nawq-euq yaerbof yaerdawq ngamaf-euq daefzir khoertav tiqnan sar tiqnan byanjeq lar-awr nae, tiqnan sar tiqnan ngamaf daefcaw nyani Miqyaer-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer tanqshar jeq pyeuf ma. Miqyaer-awr, haeq gar arjawr nae narhaq nuf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Miqyaer-awr, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq bibyan-ir lawq. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq teu byan-ir-eu nar, daefzir muiqlar, yawmuiq jawrshar dovlar hawr nae, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu jeq byanlar-eu mae laer ngar jan ma. Miqyaer-awr, teumirnae gar yakhawf nuf-awr nae heugar ya narhaq-euq yawqghaq navluf daefzir, yawfjir lafkhoer maqaer, aqma aqda zaqdeuq dawqtawvluf nawq-euq kakhof-eu jeq teu za-eu gharduq, za-eu jeq teu yawduq baw dzaeq-ar nyani Miqyaer-awr, nawr panmaeq naeq lawr. Nawr nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer zmq-awr nae bimaeqnaeq-ir lawr. Miqyaer-awr, nawq-anr jan ma, nawq-anr jan ma, nawq-anr har tanqshar-eu yawqghaq navluf khoertav nawr jawr nae sheuqghae-awr nawr bosav naeqlaf mae laer ngamaf noeqtmq nae jan ma haeq Miqyaer-awr haeq gar buyaer, buyeu, aqyuif-euq paeqyaq-eu yawfjir lafkhoer khawf Miqyaer-awr, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawr bosav naeq lawr. Miqyaer-awr, aqyawf aqda aqjeq ghae maqkaq, nar-eu maqngeur nar, gawr-eu maqngeur nar, aqjeq pyeuf-eu khawf Miqyaer-awr, nawr ghawqshaq gaq-awr nae toeqciv naeq-awr nae bimuiq bipar lar, nawq-anr bisiqnya jeq lar laf Miqyaer-awr, nawq-anr siqnya-eu jeq dzaeqlar-eu jeq taq aqyaer huiqdzaeq jeq mae. Ngamaf-euq daefzir khoertav nae Miqyaer-awr, teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-awr, haeqkir tsaf maeqsaeqlaer-eu gharduq khawf noeqmawr mir-a. Miqyaer-awr, aqyawfmaf-euq kirtsaf teu huiqlar manrlar nyani ghoer-eu gaq-eu jeq byanlar nyani Miqyaer-awr, nawr jawr nae ghawqshaq gaq-awr nawr bosav naeqlawq laer nawq-anr tanqshar ma. Miqyaer-awr, haeq gar ya narhaq-awr nae gar ya gar khawluf-eu yawqghaq navluf khoertav nawr aqyawfmaf-anr gaq ma laer, nawr aqyawfmaf-anr laeqhmq taq-eu naeqtaq-eu jeq bifnaeq-eu khoer byacaevni bimawr le-awr, aqyawfmaf-euq daefzir khoertav Miqyaer-awr, nawq-anr janduq-awr nawq-anr povmawr duq nya-awr, nawq-anr siqnya dzaeqlarni Miqyaer-awr, nawr garma pandanr naeq-awr nae nawr hawteq hawpir-awr hawsav naeqlawq laer nawq-anr tanqshar ma. Miqyaer-awr, haeq gar mrcif ngaq nae ya ngaeq-awr, ngaq nae ya tur-awr, ngaq nae ya aer-euq jawqjeq navluf ngaeqlaeq turlaeq jeq jav nar, nawr iqbax taqtaq naeqlaf. Nawr nawq-euq nuikhanr shir, nawr nuima tsaq-eu jeq khoer bidov lar-awr nya-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Mrcif khawf gar arsaq lof-aer shaq ma. Miqyaer-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Daefzir-euq khoertav, ngamaf-euq daefzir khoertav, ngaq-euq daefzir khoertav khawf gar nae maqya yamr yashar davlef-eu yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-awr, haeq gar yaqkhawf noeq-eu khoertav, yawqghaq navluf khoertav heu, nawq-euq yaerbof yaerdawq heu aertaq-euq lof-aer, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu jeq dawqtawvluf yabyan lar-awr yapyeuf lar taef-a laer ngar jan ma. Miqyaer-awr, teumirnae aqyawfmaf daefzir khoertav, yawqghaq navluf khoertav nawr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, nawr bosav-awr nawr hawpir naeqlawq laer shar-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf gar jawr nae khawf noeq lawr-awr, 28 ghaq byan nga-awr, arsaq saq-ar jeq par myaqlar nga siq-awr, guiqlanq huiqma de. Uqshoe nae lar anr siq-awr gar, irdov nar lar anr laer ghae jeq nga-awr. Guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf de. Aqgar arsaq saq-eu gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Dawqcar uqbymr nar, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma laer aer-eu dawqcar mae lawr-awr. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqhar yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zarcawv-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma.